Онтон ойууру уоттан харыстыырга үлэ эмиэ тэтимнээхтик барар. Бу күннэргэ Якутлесресурс Амматааҕы салаатыгар 25 үлэһит медицинскэй хамыыһыйаны ааста. Маны тэҥэ ойуур баһаарын умулларар техникалар техническэй туруктарын бэрэбиэркэлээтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники сылларга тэрилтэ материальнай-техническэй базата биллэ тупсубут. Маны ааһан кыһын техникалар турар сабыылаах тутууларын оҥостубуттар, инникитин аны кыһыҥҥы гараж туттар баҕалаахтар. Руководствоттан кэтэһэбит теплый гараж баҕалаахпыт. Бу сезоҥҥа бэлэмнэнэрбитигэр уустуктардаах халаас гарааһа суох. Аны халаас гаражка баҕарабыт. Көрдөһүөм этэ булчуттары, кусчуттары, айылҕа атаххааччылары уолкутун хэрэнэ сылдьын, уолкутун сэрэхтээхтик туттун. Тыа баһаарын таһаарымыахха наада. Быйыл тем более Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Ону улахан мероприятиеларбытыгар туох куһаан инник буруон тараан таһаарымыахха наада, баһаары ыытымыахха наада диэн ыҥырабын.